Kamisakisipktasa, aka urasana Tatitun arup ullarapxañäni, Ester qillqatana. Antiguo Testamentonkiwa Ester qillqata taqtapxama jalja kimsiri. Katupxtati. T'aqa 7 nayraqataruwa ullarapxarakiñäni. Mara 6 phaxsinxa, jan ukax Nisan sat phaxsina, kunapachatix rey Asuerox 12 mara marka apnaqaña, ukatsti suerte wartxapxäna Amán chachan nayraqatapanxa. Kuna urusa, kuna phaxsisa jupan amtäwipax phuqasipxi uka ampañataki, ukatsti mistusinwa 12 phaxsina, 13 uru saraqataru, ukatsti Adar sat phaxsina, ukatsti Amán chachax rey Asuerosanwa jach'a rey reinoman taqi provincianakamana markapana taypinsti mä markan utji yaqha jakasiri. Mayninaka sipansa ukhamaraki yaqha leyinakampixa. Janirakiwa juma arsutamarusa jach'a rey phuqhat munapkarakiti. Ukhamasti janiwa walïkiti kunapachatix jach'a rey ukham markaxa mara taypina jakapxañapataki. Ukhamasti jach'a rey jumataki walikïchi, ukaxa mä decreto mistuyam uka markaru, ukampis nayaxa partipx jiliri qullqi. Apanirakixa churaxa 330,000 kilo qullqinaka. Ukaxa reyax palacion qullqi imaskitapas sasa. Ukatsti reyax aparatänwa surtija apsusinsti judionakar uñjisir Amán chacharuwa churäna akham sasa: Qullqi churañ munkta ukaxa jumatakipan, ukampis uka markapixa kunjamtix lurañäki munki ukhamaraki lurankim sasa. Marka 6 phaxsi 13 uru saraqirirusti taypi reyin secretario qillqañakapawa jawsayatäna, jupanakax qillqapxänwa Amán chachan mayipa provinciapankir jilirinakaru, ukhamarak taqi markankir jilirinakaru, ukana aka arsuristi qillqantäna supa provincianakampi markanakana lajranakapata, ukhamaraki rey Asueron sutiparu firmata anillumpi sillt'ataraki, ukatsti taqi markanchir provincianakarusti uka amatama chaskikampi apayapxäna. Kamachasipktasa. Wasur wali suma reunionapi utjaraki. Wali phuqharakimpi. Jichhürinas juk'akkamaki jutapxatap. Wali kusistapxarakinwa. Jupanakama. Khitinakatixa janipi iglesiatäkäntixa. Jupanakaxa jutapxañapataki akaru Tatitun arup katuqapxañapataki. Jupanakasti wali kusisitapxaraki. Jiwasax Tatitun arupan uñjatan ukhaxa. Walja kusisinakarakipi uñjtarakixa. Uktix jalksna payaruxa. Kunats ukax parlaskarakixa. Uka markasti, khititix iyawski Tatituru. Uka khitis ukar atipjañ munix. Khitinakatixa, jupanakaxa uñjañ munaraki. Wali ch'amarakipi ukan utjarakix. Khititixa puebloru ukan utjarakiwa taqikuna. Kunatix jiwasax sarnaqtan uka iyawsaw tuqixa, illish tuqisansa, ukanxa khitinakatix iyawsañaniki. Uka iglesiar jutapxarak, uka mäk, junthaptasiñ tantasiñ mäk'ax utjaraki. Aka kamsaskis. Akan utjarkipi mä warmisata Ester sata, tiyupampi. Uka Israel marka ukhampi jupax jakarakix. Ukansti guerra utjarakïna. Uka tiyupasti Esteran jupax sutin Mardoqueo satarakïnpi. Aka uraqkam apanitarakïnpi. Kunaka apanitawa. Akan guerrapi khitinakatix Tatitur iyawsapki. Maynix utrajarkipi khitiritix Tatitur iyawsapkanak jupanakarux jawsapxarakïna. Uka tuqirakiwa. Jupanakampix waljaniraki, manak illsutapta. Ay, wis jaqinakax jani jutayañ munapkaraktamti, khitis janicha familia machi ukhamanaka. Ukanakapï pasaskarakixa. Akan kunas wali importantexa. Aka markasti kunjämasa Babiloniax markaxa. Uka Babiloniasti guerrankarakipï uka Israelimpi, uka Esterasti tiyupampixa paniniw. Jupanakasti apatarakïnpi esclavojama. Ukhaw ukax pasaskarakitayna. Kunastix nax pastoräxayät ukkhaxa. Nax Tatitun arup qhanañchaskarak taqiniru. Ukat Tatitun wilapampi. Kunjams jiwasan juchasanaka p'amp'achatäki. Nayaxa Tatitun arup qhanañchas. Uka kunatix qhispisiñäki ukapï nax qhanañchaskarakta. Aka jichha tiemponakansti, janipï iglesianakampi juntukarakiti, jan ukasti yaqha iglesianakampixa. Yaqhipanakax uka iglesianakax sapxarakiw, Jesusax jiwiw sas. Jiwasanakas. Jupanakas sapxaraki juchanïtanwa sas. Akham Tatitun arup ullaraskasasti, jiwasanakax juchararätan jay. Jan ukatsti Tatitupï khithanirakïxa Jesucristor jiwasanakar juchanakasat p'amp'achañasataki. Jupasti cruzan jiwawaraki Jesusax. Cruzan jiwawayi. Jupaxa jiwasanakar qhispiyañati juchata. Ukatakiwa uka cruzan jiwawaraki jiwasanaka. Kuntix jiwasa katuqañasäkän ukpï Tatit Jesusakpï katuqawarakixa. Jupax jiwawayiwa cruz sapataru. Ukhawa taqpach juchanakasawa ukhapï p'amp'achatäxarakixa. Janiw ukat juchanïxtanti. Kunasa wali jach'a akan Tatitupï jiwasarux justificaraksaspa. Tatituxa jiwasarux justotaw sarakstu. Juch jiwasaruxa p'amp'acharakstu, kunjamat jiwasax jan juchanïtan, yaqhipanakax lunthatasipxi, yaqhipanakax estafapxarakun. Waljanipï jupanakax juchanchasirakixa. Kunas problemax kunakanxa. Tatitusti, kunsti jiwixixa, uka cruza tuqina. Jani jucha pachpat jiwkiti, jan ukwasti. Jupasti jiwawayiwa jiwasanak laykuraki. Nayax kuntix sapxsmarux iwalakïpachat Bibliampi. Tatit Jesusax jiwiwa cruza pattana. Taqi juchanaka, kuntix jiwax juchanchastanxa, Jesusaw jiwas lanti castigat uñjasiwaraki. Kunatix jiwasanaka juchanchastan, jiwasanakasti Tatitun munasiñapatsti, khuyapayasiñapat jayar apaqatarakitan. Kunjams jiwasaxa juchanïtan ukat kamsas, ukat qhipat mistunraki. Jiwasanakasti santo justo ukhayataraki wiñayataki jupan munasiñap lanti. Kunatix Tatit Jesucristo tuqi. Jupa tuqikiwa jiwasanakasti q'umachata uñjasiraksnan. Ukhamaraki jiwasatix aka Tatitun arup uñjattan kamsisa. Jiwasax juchararätanpï. Ukham jumanakar sapxsma. A ver, ayin parluqtapxam khitis jan juchanchaski akam jakäwin. Ukhama juchankamakitakanki, ukhamapï. Niw, jan khitis utjkit jan juchanix. Kunatixa, kunustix jiwasax juchanchastan, juchararätanxay. Ukhakam walikipï. Uka taqini Tatitun munasiñapat, khuyapayasiñapat jayankapxi, sixaya. Jan ukasti jiwasanakax wiñayatakiwa, inaki juchasanak pampachawaraksta. Kamsis, ukharux, kunatix Tatitun munasiñapampi, Jesucristo munasiñap tuqi jiwasanakax pampachaparakïtan. Kamsis Tatitu. Kunatixa Tatitun munasiñap tuqi jiwasaxa suma q'uma tukuyatarakïtan. Janipï jiwasax kuns lurkaraktanti, Jesusawa juchanakas lay jupa jiwawaraki. Jiwasan juchanakasasti jitunutarakiwa. Jiwasanakasti q'uma tukuyataraki, jiwasax santurakïtan. Ukhampi Tatitun arupax parlarakix, ukhamaxay chiqpachaxa. Ukatwa jiwasanakax juchararakïtanpi. Niw maynis jan utjkit jan juchachasirix, taqini juchanchasixrakix. Jiwasax juchanchastanxay, aka juchanakata. Jiwasanakasti katuqañasawa infiernoru saraña. Jiwasanakasti jan wal tukuyatarakiñasana. Niw khitis jan ukhamiskaspat. Kunarusatixa Tatitux Jesusar khitan ukaxa, taqini juchanchasi. Taqini juchanchasku Tatitun munasiñapat, khuyapt'ayasiñapat jayankaraki. Tatitun munasiñapampi jiwasanakax wiñay jakañ katuqaraktana. Kamsis akana. Jiwasanakasti juchararätan, jucha luriri jucharararakïtanpi. Tatit Jesusasti jupasti cruzan jiwawaraki. Kunatixa jiwasax jupapi katuqawaraki. Juchararätan, janicha juchararätan? Janicha? Juchararapta, janicha? Janiti, chiqacha? Juchararaptanxay, janicha? Ukhamaya. Juchararaptan, janicha juchararaptan? Jiwasanakasti Tatit Jesucristokiwa suma, Jesucristowa katuqawarak, wawqispiyawaraksta. Ukatwa jiwasaxa Tatitun munasiñapa, ukat justo tukuyatarakïtana. Tatitu kamsisa. Mä justotawa. Juchararayata, pero janiw Tatit Jesusa juma tuq jiwawayi. Mä q'umata ukhampi saraki Tatitun arupax. Ukhamaxaya. Ak taqini yatipxanicha. Kantxarakiwa. Pä iyawsiri. Yaqhipañax jucharara. Tatitu Jesusaw katuqawayi jiwasan kunatix katuqañäkän uka. Naya, Tatitux justotaw siwa. Justotaw sixay Tatituxa. Tatitutix jiwasaru juchararätan, janicha, janiw juchararäktan. Jesusasti janiw castigos kunas utjxiti. Mä uruwa, wawaxaru. Ukat jupampi sarapxt manq'asiri. Jumanaka manq'asipkakim nax mäk tartaniw sasaw. Ukat manq'asasti. Jupax saraki, mä pagañamax sasa. Aka qawqhanis ukax sasa, jichhasipt'arakta. Kuntix pagañäki uka almuerzot uk. Panipï pagkiti, nayapï pagaraktxa. Mayamp alarapität qharüru sipï. Jupaw, awkixaw pagañapax sipï. Juk'amp pagaskañapakit jupaxa, janixaya. Jan ukham lurapxamt jumanakax. Nayaxa wawaxampiwa. Jayankarakiw wawaxax Estados Unidos. Wawaxa may phuchhaxas maysa. Nax warmixampiki jakarakta. Nayaxa, wawaxasti restauranter sari. Jupax escuelaruki sarichix. Janipi jupax kamskis. Panta. Waliki, wali sumana. Jani jumax. Awkipa pagi taqi kunanicha. Janipi juchaxpa. Taqi kunampi jupaxa. Uka phusan uksar sarañaxäna. Uka tren ukat sarapxañaxarakïna. Uka taxin sarapxañaxäna. Ukat ukar maestro sapxaraktwa. Ukati uksa, qawqhas nanakakastapxa uksar sarañataki. 1200 wons uk k'aniw sas. Naw paga 500. Mamaxparakiw 500. Taqiniw maynix 500, maynix 500 pagan. Qawqhas faltani ukharu? 400 faltan sas. Jumapi maynix 200, maynix 200 sasa, sasa. Janiw kamisarakisti. Kunata. Juma taqpach pagañamax. Kunata. Juma khitirakït uksañataki. Juma pagañamax sasa. Juma pagañamax. Jumawa. Kunat jumax jan pagta. Juma nanakan awkixapstax, juma pagañamax sasa. Ukham pachparakipi. Ukhamarakiwa. Ukham juchanchastaniwa sanakasti. Jesusaw jupawa pagawayi, ukat juchararakiskta. Juchararasipkaktati. Jani juchararaktanta. Juchararatan, juchararatan, janicha. Tatitun arupan taqpachani juchanchaysi, ukat Tatitun munasiñapat jayankapxsixaya. Jupan ukut uñjasipxi. Jan ukatsti Tatituwa munasiñapampi jiwasanakaru qhispiyawayistu. Tatitun munasiñapat khuyapt'ayasiñampi janipi jiwasanakaxa. Janiwa. Jiwasax juchanïxtanti, jan ukasti justo tukuyatarakïtanwa. Ukat uka pastor uksupar, uka nayra tiemputa. Uka may pastoranakam jupax qhanañcharaki. Uka iglesia uka Seúl kunjams parlapxi, jupanakax kamsisa. Uka Jesusax jiwawayi, juchanakas layku juchararätan sasa. Ukhamaxaya. Ukata pastorasti. Aka juchat jumax pampacham sasa. Ukax kamsar Tatitu aka jucharar jaqirux perdont'amay sasax jaymaysipxi. Kunasti nax Tatitun arup ullaraskta ukaxa. Taqpachaniwa juchanchaskta jupanakasti Tatitun munasiñapatsti jayar jithiqayatarak sasa. Jan ukasti munasiñapampi jiwasanakasti khuyapt'ayatawa jikxatasirakta. Taqinixay juchanchaschixa. Sapa maynirirakiwa, jumax juchararäyätawa. Tatituxa jiwawayiwa, cruzana, jiwasanak layku. Mä justotawa sixaya. Jiwasanakasti chanchasanwa, Tatitu pagaway ukatsti, iglesiasansti janipi juchararaktanti, kamsaw aka iglesian qhanañchap. Kamsis iglesia, mayni iglesian. Jumanaka sectapxtaw sixaya. Janiw juchanipktis ukatxaya, sectjam uñtatätanxa. Restaurant manq'apktan ukhasti. Manq'as ukat pagxtan ukhasti. Walitanichkuwa, wali kupaxan pagkuwa. Awkipapï pagañaparaki, kamsasanawa wawaxarsarakta. Ukat, ukat taximpi. 1200-an bono ukhaniw sasa. Jan janikiw wal calculkarakti. Inas jumanakax walik, mayj jumanakax, kunjams jumanakax calculapx ukham jumanakax walik uñtanipxaraktax. Wawax sarakitu, jumaw taqi kun pagañamaxa sasa. Nax kunats pagañaxa, jumaxay pagstax. Jumaxay awkixapstax, jumaw pagañama sasa. Jupanakax escuelankan ukax. Kunasti qullqinit ukaxa. Uka chachaniski uka alirin jupanakataki. Yaxa kamistir apaskas, janipi wawaxanakampix ancha jupampi nakampikaraki. Churunaka ukhamarakiw iglesiasansa. Pastoranakas sutarakipi visitasiri. Uka almuerzonxa. Jan sarapkusti. Pastor Chamizo, uka chayan. Mä 80, 12 plat mayraktu nayax pagarak. Jupanaka kusitap sarapxaraki ukat jupax manq'asipxi ukat, jupax wali kusitapxarakipi. Nina uksañaxa. Bueno. Nax jupanaka taparsar uka chayaniski ukat juk'amp sumpi churapxarakitu. Jupanaka saraktpi. Wawaxaxa. Kunasatix manq'aski. Jan. Jani juchäkiti, jan jupax pajkïka. Taqi kun tatapapaki ukat. Uka Dios awkisarakiwa, jupawa, wawaparkitanisa Jesucristoru. Jupawa, juchanakas pampachawayxaraki. Ukat, kunawsatixa cruzan jiwaway. Jupaxa castigata uñasiwaraki juchanakas layku. Ukatsti, jiwasas juchararätanti. Janiw juchararäxtanti. Janiw juchararäxtanti. Janiwa jupanakata. Munasiñapata jiwasanakasti q'umachata pampachata uñjasiwaraktan Tatitun sutiparu Jesucristo. Akana. Khitis justificata. Khititix iglesiar jutki uka. Jan ukasti taqini. Jan ukasti taqini juchanchasi. Tatituna. Tatit Jesucristoqiwa jupanakasti qhispiyatapxaraki. Kunawsatixa, jumanaka ist'aptäxayäta nayraqat ukkhax kamsaptasa, jachaqasipxaraktixaya. Taqini sapxayätanpi juchararät sasa. Nax jisk'at walpi Tatitun arup ullararakiyät. Antiguo Testamento, Nuevo Testamento, 10, 20, ukhanakaw nax ullararakta. Kunastix nax ullaraskayät Tatitun arupxa. Pastor iglesian sarakïnpi jumanakax juchararaptawa sasa. Jumanakaxa, jupanakas juchararaw sasa. Nayaxa, uka 13, 14, ukan nay walja kutipi nax ullaraskarakï Tatit Jesusax jiwawayiw juchanakax layku. Juchanakax layku jiwawayi. Nan juchaxa si pagatäxarakipï. Jesusatix jiwasapan jan pagasaksti, jiwasanakapï uka casti katuqañasarakïnxa. Uka juchan, uka infierno sarañäki, uka crucificata jiwawayaraki. Jiwasanak laykuwa jiwawaraki. Juchararakïsktan nixaya. Taqin juchanchaskat jupanakasti jithiqtataw sarnaqapxarak sasa. Jan ukasti Tatitun wilapampi suma qhispiyata jikxatasipxaraki. Tatituwa jiwasanakaru q'umachawarakstu. Tatitun wilapampi. Janipï jiwasanakaxa juchanakas layku jiwawaraki. Juma janiw juchanïktati. Q'umätawa sasaw sistux Tatitux. Janicha, amén. Tatitun arupa k'ariti, janixaya. Jiwasax juchararat sisnati, janiwa. Kunas problemapacha jichhürunakana. Janiw uka Kuri markanakïkiti. Jan ukasti, uka munt'itipachan, sapa pastoranaka, jupanaka sapxaraki juchararäpxta sasa. Na ukhamaraki. Iglesiar nax saraskayät ukkhaxa. Uka campo uksan jakaskayät uka. Uka pastor Kimchun ukat jutarakïn jupax. Diego uksat jutarakïn mä pastoraxa. Uka Seúl uksat pastorax jutaskarakïn, uka campaña lurañataki uka Simpson uksa tuqina. Uka Simpson uksanpi jupanakax qhanañchapxarakïn, wali sum parlapxarakïn. Kullakaxa kamsitansa. Uksusus. Taykaxa jiwxarakïnpi, nax 7 maraniyät uka jiwawayxarakïn. Kullakaxapï nanakarux uñjapxarakitänxa. Uksusus. Mä uruwa. Iglesiar saraskas. Juchanakat mayisiskayäta ukkhaxa. Kunatsa taqini juchanchata Tatitun munasiñapat jayar apanukutaw uñjasipxaraki. Janipï jiwasanakax Tatitun munasiñap jikxatkaraksnatix jan ukax. Kamsku Romano 3:23, 24. Jan ukasti wiñay jiwasasti p'amp'achatarakïtani Tatituna munasiñap layku. Jichhürunakasti. Jichhürusti uka Ester uk qillqatpï ullararaktan. Janipï jupax awkinïkarakini. Tiyupampiwa jakarakini, Mardoqueo satäna. Uka uraq, uka Israel ukhansti, guerra utjaraki, jupanakas perdipxarakini guerrana. Uka Ester Mardoqueo, jupanaka apatäpxarakïnwa, Babiloniar apatäpxarakïn jupanakax. Ukatwa. Ukan istarakiwa. Uka Ester uka. Ester Mardoqueo ukasti. Jupanakasti pitarakïn. Kamachänsa ukhana. Khititix Amán sat chachanxa. Upas ullarañäni. Istir qillqata kimsiri. 17-nini. Kamsis. 7-ri ukan marka qalltata phaxsina jan ukaxa Nisan sat phaxsina, kunapachatix rey Asuero 12 mara marka apnaqäna ukaxsti suerte wartapxäna maman chachan nayraqatapanxa, kuna urusa kuna. Ukatsti Amán chachax rey Asuerorux sänwa. Uka reymana, provincia markamana taypinsti mä markan utji yaqha jakaskiri. Mayninakat sipansa ukhamaraki yaqha leyinakampixa. Janirakiwa phuman arsuta-marusa jach'a rey phuqhañ munaparakiti, ukhamasti janiw walïkiti jumatakixa. Jach'a rey ukham markaxa markan taypina jakañapaxa, ukhamasti jach'a rey jumataki walikichi ukaxa mä decreto mistsuyam uka markax tukpatañapataki, ukampis nayaxa partixata jiliri qullqi sasa. Amanski ukax wali jach'a irnaqirirakini. Uka judionakax. Khiritix jupanakax janitix phuqkani uka leyinakxa jupanakaruxa jiwarayañäniwa sasa ukat uka. Kamsis ukat jupax uka Amán chacharux. Kamsis jupax. Ukampis jach'a rey, jumataki walikichi ukaxa mä decreto mistsuyam uka markax tukjatañapataki, ukampis nayaxa partixatxa jiliri qullqi apanaqarinakaruxa churawa 330,000 kilo qullqinaka, ukaxa reyin palaciopan qullqi imasiñapataki sasa. Ukat uka reyixa amparapat surtija apsusinsti judionakaru uñisir Amán chacharuwa churana. Ukat uka Mardoqueo Ester ukasa. Jupanakax apatawa. Uka rey Asuero uksa sarutapxaraki. Tatitun arupas wali sumarakiwa. Kunstixa qalltapxta Ester ukxa. Uka Asuero, uka rey Asuerosti. Wala uka banquetinak lurarakitayna. Uka reina Asuero Vastiskixa. Nicha, naypantistincha. Vasti warmist wali sumarakïnpi. Na, jupanak ajanapuni, jat'ara. Uka Vastijam wak'um suma utjarakpach. Manakinas kulirisipchita. Vastijam warmjama janipi wali sum uñaqt'ir utjkarakïnti, uka reyisti sarakïna. Guerra utji. Uka guerra suma atipañ utjaraki, uka reina Vastisti. Wali sumampi uñaqt'iri. Uka reina Vasti ukasti. Vasti uñacht'añ munarakïna. Kunatix uka siervonakaru. Phisqa siervo apanirakïna. Uka reina uksar. Uka corona jutañapataki. Jupasti uñacht'añapataki. Taqiniru uñacht'añataki. Ukatsti. Uka reina Vasti ukasti kunas luranxa. Uka neumático aire shh, mis, janiw utjkitupax. Jupanak taypinsti. Entonces, jupanakampi mä banquet luraskarakïna. Ukatwa uka reyixa, uka siervonakaru khitharakïna, jupanakarusti uñacht'añ munarakïna. Ukham suma uñaqt'ir janipi utjkitix sasa. juk'amp suma uñaqt'iri warmixat sallqun. Uka reyisti. Ukatixa uñacht'ayasipana, wali sumarakisa sas. Parasti kusisiñ churañarakiw wakist'asasti. Jan jupax jutkiti, kulirasina, jan jutkiti. Reyxati, jupax suyarakini, suyarakini. Jupan uka uvillupas taqatataraki uñjasini, uka reina Wasti jutkarakini. Jupasti kulirasirakini wali, uka reina Wasti uka tuqi. Uka reina wali kusisita ukasti. Janinax pachpakti. Na warmirixat jan istkitix, janina kuliras. Na aguantasiktpi. Pasawayxaktpi, como sumäqitxaya. Janiw khitis. Nax sumäqitxaya. Como naka sawk jayt'apxaraksna. Sarakna. Wastir jutamsi. Wasti wali sumanpi. Wali sum uñaqt'iri. Uka suma warmisti uñaqt'ayapasa sas. Marakiwa. Reina kamsis. Kulirasipi. Ukat uka reyisti, jani reinapax jutkiti, mä hora pasxa, pä hora pasxa, kimsa hora pasxa, jani purinkiti, ukat kulirasinpi uka reyax. Uka sirvientepanakaru jiskt'äna. Wastisti? Jupanakar jan upuñtayañataki, kunjams jiwasax lursna. Uka siervo, uka reysti. Jupanakasti wali asustupxañaparakiwa. Asustukampi jakapxaraki. Kunjam chuymanipkitix reypax ukhama. Pero naysar apanukuñapaw uka reina sasa sarakini. Ukat uka irnaqiripas sutarakiwa. Uka reina Wastisti. Jutam sas jani jutkit sas, kans lurax. Uka siervopanakas sarakina. Chase. Jupax apanukuñapaw uka reinar sas. Ni juma nayraqatanak lurkit jan ukwasti. Janikarus kamacharakisti. Reina Ester ukwasti. Jan jutki ukwatsti. Jupanaka. Aka parlawis may jayar purinisti. Uka warminaka chachapanak jawsan. Ni jupax munapkaniti ukat. Kipka reina Wastjam ukham sas. May ukhamax sirvisim sas. Kipkak warminaka chachapanakar luran sas. Uka chachanakas wali kulirañaw sartarakispa. Ukhama jan walt'äwiw aka markar purirakispa sasa jupanakax amuyt'ayan reyerux. Ukhawa. Jumasti puestopat apaqanukuñamaw sasaw sarakini. Uka reyix sänwa. Yaqha warmi jumax ajllisiñamawa, jumar ist'iri sas. Uka walispax sasa jupanakax amuyt'ayapxarakini. Jupanakasti, kunjams lurki ukham uka, jan warmixasti. Awisan ninar ist'karakitut. Na aguantakirakta. Na chapisasa. Ukhamarakipï. Ukhama apanukurakïn uka reinaru. Mä sumaw reina, jupanakax ajlliñ munarakïna. Khitinakatix uka, jupanaka tawaqunaka utjkän, ukanakar ajlliñatak khitis utjpachäna. Uka Ester uka jutarakïna, ukkha. Jupax judía markatarakïna. Jupaxa, jupax suma uñaqt'irirakïna. Jupaxa uchaskasa. Mayni khitinakatix warminakar irpnaqiriki ukax, jupa kunatix sirar uñjkän ukax, wali suma uñaqt'irïnti. Ukhamaraki. Khitis wali suma uñaqt'irirakisa. Nikiw wastimp jaktsas ukat uka tronot apsqipi uka wastirux. Istir ukaru katuqarakin reinjam jall ukhamapi pasarakïn. Ukhamarakiw qallti uka qillqatan Istir jall ukham. Ukhansti mayni jach'a irnaqir utjäna. Aka jupa jaqisti. Jupax judionakar wal uñisirakïn uka Mardoqueorus ukham. Janiw jupanakarux munkarakïnti, jupax jiwayañ munarakïn uka Mardoqueo chachar. Kamsasas aka chachax lup'i. Mardoqueosti, Esterasti. Tatitur iyawsapchïnxa, janiw jupanakakïkarakïnti. Khitinakatix iyawsapkän Tatitur, jupanakarusti q'al jiwarayañäni sasa jupax amtarakïn. Amán chachaxa reyirux sänwa, man reinomansti mä pueblo utji aka jan wali, jan ist'apkiti, panakunti luraminapki ukhamak lurapx sasaw. Janipi jiwasatak walïkitix ukham jaytañatakix jupanakarux ni kun lurapxañapatakis. Ukanakar jiwarayañaspawa sasaw sarakini. Naya uka gastonakat nax encargasiraki, uka qullqinakxa. Jupanakaru nax q'al jiwarayax sasaw sarakini. Uka taqpach judionak ukaru jiwayañataki. Uka phaxsi chika ukhawa wakiñarakin. Ukhata taqpach judionakar jiwayañatakiw wakiyapxarakini. Kunatsa akaxa Mardoqueo jiwayañapänwa, Esterax jiwayañaparakinwa. Mardoqueosti Esterar sarakiwa. Chiqak parlkarakitix. Ukasti khitarakiwa. Uñst'ayarakiwa. Kunatix decretonaki uka judionakar kunjamsa qhispiyañataki amtäna Esterampixa. Janitixa, jan uka reino, reina intaqa, reyxanaskitani. Janiw kimsa phaxsi janiw parux sarañ puykarakti, kunjamranas saririst jupa nayräxatarusti. Ukat Mardoqueoxa uka khitarakini, jumaxa. Jumax janiw ukatstati, jumax palacionksa janiw ukhamäkaniti, jumatix amukt'ätaxa taqpach judionakawa. Jupanakax qhispiyatarakiniwa. Yaqha tuqita. Utamanakas q'ala t'untapitarakiniwa, janitix jumax kuns lurkäta ukax sasaw sarakini Esteraru. Janiw mä. Inas akatak juma rey ajllitächiyasta sasa. Kunatsa akax wali muspharkañax. Tatitusti nayraqata. Jupanakax judior jiwayañataki, jupanakax jiwayapxañat amtapxatayna. Ukat Ester ukasti reinax wali sumarakinpi. Jupar jawsayatäkan ukax janipïkanti uka wastix. Ukat Esteraw jupax reinarakiw tukuwaya. Reyisti jupax enamorasirakinpi reina Ester ukat. Ukat Amán ukaxa anilla apsu reyixa. Kunatix 13 uka taqpach uka judionakar jiwayañataki jupaxa decretarakitayna. Ukhawa Esteraxa palacionkarakini jupaxa. Mardoqueosti anqankarakini. Khitarakini yaqhanaka. Mardoqueos sarakiwa. Jumax sarama rey tuqiru. Judionakat ukumax mayni mä khuyapt'ayasiña sasa. Esterax kamsis juparu. Khititix rey janir jawsatäk ukax jiwchispaxay sasaw sän jupax. Kimsa phaxsiwa, kimsa phaxsiwa. 30, aka mä phaxsian sarkt sas. Ukatwa Mardoqueox kamsis Esterarux. Janiw jumax qhispiyatäkayätati palacionkta ukatax. Jan ukaxa, chatixa amukt'ät ukaxa. Judionakasti qhispiyatäpxaniw yaqha tuqita. Juman utamamp taqpach jumanakaxa q'ala t'untat uñjasipxarakïta jiwayata. Khititix, inas jumax reina elegitachista aka judionak qhispiyañataki. Mardoqueox ukan futun Ester uñjatasi. Ni ak uk lurañ puyrikiti. Jupax jiwchiñ sas. Janir jawskatiña jupax jiwayat uñjasichini. Esterax Mardoqueon futup uñjata. Naya. Inas jiwchi. Janir jawskit ukat. Pawar ayunaskas. Uka sirwanakampi nax ayunä ukat sarä jupanak nayraqatar uka reyir sas. Jupanakas taqpachin ayunapxarakpan ukat urapxarakpan nayatak sas. Ukat sarañataki uka rey. Naxa na jiwax jiwarakïxay sas. Jupax chuymapampiw uka cart qillqarakïna. Ukatsti Ester ukax ayunaskasa ist'arakïna jupax. Jupax ayunxasasti, kimsüru urasasti. Jani rey jawskasa jupax sararakïna, palacior sararakïna jupax. Matixa, reyxa uksankaskarakïna. Uka entrada tuqiruwa uñch'ukiskarakïna. Ukasti uñjarakïna, punkux ist'art'an, jani jawskit. Khitirakisti sas. Punkux ist'art'anwa, ist'art'anwa. Uñjarakïna. Paltap uñjarakïna. Ñak'utapa. Ester warmirakïna. Reina Ester sataraki. Ukat cetro uka jupax aytarakïna. Reinapas khitipas jupax jiwatap uñjasirakipan ukat jan uka cetro. Aka cetro nayaxa jakaskarakta sas. Reina Ester ukasti. Kunasa juman mayïwimaxa. Kunat jumax jutawayta. Jumarus churatarakïniwa uka reino chikatapa. Ukat Esteraxa p'iqalt'asina. Sarakiw reyixa, jumalaykuwa na mä wankit lurta. Jumatix nar permititäta, uka Amán chachampi uñjami. Amán jawsapxam sasa. Uka Amán ukasti, jupax k'umaskasa reyisti, jupax amuyarakawna. Jupax jakäwipap apt'asiñampi jutarakïna. Kunas juman mayïwima, kunas mayïwimaxa. Chika reino jumar churataniw, kunas jumax jutawayta. Reyixa, jumatix nayaru iyawsista. Qharürusti jutarakimi uka Amán chachamp jutam sarakipï. Uka ratuwa, kuna jumar säma sasa. Reyisti. Ukhamapanay ukhamax sasa. Uka ama, uka ama kusisitarakïn uka Amán chachax. Reyixa. Mä banquete. Nayar jawsitusti reinampi sasa. Wali kusisitarakïna. Jitiriskatxa. Jiwañampirakïnpi. Kuna walikarak juk'amp jillatkarkunitwa, reinasti. Nayas invitatarakïtwa. Na sapakirakis invitatatxa uka banquete reinan tuqipar sas. Reyisti. Kuna suman mayimax. Chikataka reina suma churatani. Reyixa jumatix katuqt'ista, iyawsista, jumatix kusista naya tuqi, qharurux banquet luraxa, ukar jutarakim. Ukatsti, jutawayam uka chacha Amán sata, uka chachampi. Janipi reyix juparux, janiw sañ puyrkarakinti. Amanku. Kunanis aka reinax sasa. Jichhapach parlam sasa, nax reyirist ukax saraki. Ukax aguantapxakirakiränti, qhipürurakiwa. Uka Amankusti. Uka sapakipi invitatarakix. Nax wali jilirkarkunitwa, taqiniwa t'aqllipxarakïna. Qhipürusti. Uka Amán ukham junturaki purini. Kunasa reinisti. Kunats jupax wal llakisi. Kunarakipach. Pach parlam sasa. Janipi jupax ukskarakinti. Qhipürusti. Esteraxa, Amán. Juntukipxarakinti uka banquetinkasipkarakini. Uka reyix umaskän ukaxa. Ukawa jiskt'araki. Juma reina Ester. Kunas juman mayiwimasti. Kuns muntax jumax sasaw sarakini. Aka chika reina sumar churataniw kunarak jumas munawaytasti sas. Reina Esterax kamsis. Reyixa. Jumatix nar munasista. Jumaxa akawix jumax churitay sasa. Ukat nan puebloxas jakañapatak sasa. Jupanakatï esclavo jumax aljatanix, ukax amukt'aw, jiwan ukax janiw walïkas, jumax kuyapt'apayapxiti sarakiw sani. Uka Amana, ukax amuyarakin, kunas akan kamachisi. Reyix kulirasirakïnwa. Khitis jumar jiwayañ muntam sasaw sä. Khitisa. Kawkhankis uka jaqix khitis jumar jiwayañ muntam sasaw säna. Esterax sipi. Nan puebloxasti aljatach. Nax amukt'añ munayät janiw. Kaxan kusti jiwayatañatakixa. Kunats nax, kunjams, kunjamatsan nax uñjkirist uk jupanakax jiwayataspa ukax. Khitiraw uk lurañ munisti sasa uk reyix kulirasira. Jupa aka Amán chachaw sasa. Uka raturakiwa. Uka Amán uka wal mayjapi ajanupas amuyaxsxarakin, reyix kulirasi sarakin arnaqxana. Mistuwayasina. Amán chachasti. Wali kusisitjamakiskanxa. Jiwañampiskarakïn. Ukat kukillch'asin. Jupax mayiskarakïnwa. Reyix mantan ukasti. Uka Amán ukax. Ukat ukhar killt'ataraki aka maldita. Jumax jiway. Aka reinar. Wal kulirasin uka reya. Jaqinakasti. Uka Amán ukar uñkatapxarakïnwa. Kamsansa. Jumar tukir jiwayañatakis. Jupax ucharakïnwa. Uka jaychkatañatak. Ukaru jiwkatañan uka aman chacharux sas. Ukaruwa jiwayapxäna, ukat uka jaychkata tijawniwapxarakïna. Ukapi Ester, ukat Mardoqueoxa, jupaxa, Mardoqueox. Reyt, jupax Mardoqueorupï jilirïxarakïna. Ukhamarakiwa. Natix nayat parliristxa. Tatituwa jisk'askayät ukaxa. 14 marani. Ukakak. Juchanakpi nax wal pinasirakiyät. Nipina infierno sarañ munkarakiyät. Tatitun arup ullaraskayät ukaxa. Iglesiasti pastor wal suma juchararätan sasarakïn, pin ancianos taqpach ukankirinak jupanakaxa ukham parlapxarakïn. Naxwax Tatitun arup walpi ullararakiyät, maykut, paykut, kims kuti. Ukham nax ullaraskayät ukatxa. Tatit Jesusax jiwawayatayna cruza tuqin. Uka ratuwa amuyarakiyät. Juchanakax layku jiwawarakitayna, uk entiendeskarakiyät. Iglesiansti juchararäw sasaxascha, ancianox ukhamarakisi. Taqini juchararätsa parlapxaraki. Tatit Jesusasti kunsti jiwawayi juchanakax layku, ukat pampachatawa juchanakax jankwax junicha. Nina juchararät sasaw sarakiyät. Ukat ensayo coro utjarakïna, tukuyxasas. Juchararät pampachatat sasaw sarakiyät. Pastoras sarakiwa. Kunats uksuparax jan juchanïtsix. Na urusti. Entonces, wayna uksupar ukasti. Domingo uka bus ukaru makhat, jupax castigata uñjatan sarakiwa. Ukat mä uchatxarakiti. Kunara uka castigosti. Janiw jumaxa Santa Cena ukaruxa purkasmat sas. Nax kunsañch nayraqat munayätxa. Mä jumasti jakaskaraki uka sunsan uksan. Colegio uksaruraki. Sunsan uksan. Manq'asiskut uka automat saraskarakixa sas. Wastat kuti uksat sararaki. Pastorasti. Kunaska castigo uka comunión. Kunasa uka Santa Cena nax pasañaxa akanax. Juman jumasti. Ukham art'añ nax munayäta. Laxran jankarakïna. Aka castigos wawamat qalltañapachi. A veces nax makhatxa. Sapa sawaru wawamax juman sarnaqaskixa sas. Kunaka tikunki ukata. Nawtix uksiriskäyätxa. Janipï pasa, ni ukat kamskarakts. Ukat narux bullying lurapxarakit iglesia tuqinxa. Uka muykayät ukaxa. Juchaxasti pampachatarakïniw Tatitun wilapampi. Ana amuyaskayät ukaxa. Kunatix iyawst ukaxa. Tatitun qillin jupax jutarak nayara. Nax cambiarakiyätwa. Uksa sonidoru sararakiyäta. Uka Canal 7, uka famosorakïnpi uksan. Jupanakasti naya kuntix parlkayät ukpi jupanakax transmitsipkarakini. Khitinakatix ukankaskani uka entrevistankasa, yaqha canalanakan ukanakax qalltarakïnwa. Nan predicaj uka India uksan. Taqpach uksa tuqinakan nan uksa qhanañchasiskaraki. Uka serienakampisa Corea markans qhanaraki. Jani nanakax juchararaxtanti sasa. Qhanarkasïtan pastorax. Maysar, jani umar nistipxsmat. Jani sarxaraki. Sapakipi arkxarakiyät Tatituru. Jamuyarakiyätwa. Tatit Jesusax jiwawayi cruza tuqi, ukat juchasanakastix p'amp'achataraki. Jani juchararaktanti. Juchas p'amp'achata. Taqiniwa Tatituna khitinakatix juchanchaskat apanukutäpxaraki. Tatitun wilap tuqiwa jiwasax justorakïtan. Tatitux jiwasar sistuwa justota, ukat justorakïtanpi jiwasanakaxa. Ukatpi uka Misión Buenas Nuevas ukax qalltaraki. Walja jaqinakarakiwa jupanakaxa amuyapxaraki. Naya India uksama. Walja patak jaqinakaraki tantachasi. Jach'a uraqina. Na uksan qhanañchañ musparakpi. Chiqpachan juchararapinïtanpi. Jan ukasti Tatitun wilapampi jiwasax q'umachatarakïtan, ukat jan juchan tukuyatarakïtan. Ukat uka juchasti chhaqxaraki. Urumpi qullqimpi jiwasax uk alkaraktanti. Tatitun wawapa, Jesucristo Jesús wawa tuqi jiwasax qhispiyata, wiñayataki. Qhispiyata, qhispiyata. Tatit Jesucristowa juchax p'amp'achawayi, aleluya. Taqini mayaki yuspagarañäni, q'uchuñäni, yupaychañäni, wilapampiw jiwasax q'umachata uñjasirakta. Jichhaxa. Uka iglesiasti pertenecen, jupanakax juchararapta sapxipï. Uka anciano pastor taqini juchararapta sapxi. Nax sarakiyätpi juchararapta sasa. Kunustix Tatitun urpist'aski ullarta ukax taqpachani juchanchaskut, jupanakax apanukuta uñjasipxi. Ukatsti Tatitun wilapampi q'umachata wiñayataki. Tatitun wilapampi q'umachatawa jiwasaxa qhathirakta. Qamp sisa, jani juchanïktanti sasa. Jupaw qhispiyawarakstu. Jani justotaw maxsa. Jesucristo tuqirakiwa jiwasaxa wiñayataki, qhispiyataki qhathirakta. Janiwa, jani juchararaktanti. Tatitu juman justota sapxistu ukat jiwasax justorakïtan. Tatitu jiwasarux sarakstu, jani juchanïktat sasa. Jesusaw uka juchanakax katuqawaraki. Janiw mä juchararaktat, justotaw. Uk urutwa nax saraktwa, justot sasa. Janipi qullqimpi, qurimpikis jan ukwasti. Tatitu wilapampi, jiwasanakax wilapampi q'umachata jikxatastan. Wiñay jakaña. Wiñay jakaña. Tatit Jesusaw juchaxanak qhispiyawayta. Aleluya. taqini juntuki q'uchupxañän Tatituru. Wilapampi. Jiwasanakasti wiñaya q'umachatarakïpan. Aka mundo entero. Aka waranq markanaka. Nax sararakta. Qhanañchiri Tatitun arupa. Uka Brasil uksan mä marka utjaraki. Mä marka Brasil markan utji. Uka católica iglesian jawsanipxarakitana. Ukat nax uka evangelio qhanañchiriraki uksar saraskta. Sacerdotex saraki pastor. Uka curux kantpana sasawsitu 50, 90 ura. Minuto uka, masti 30 minuto ukhaki jumaxa qhanañchat sasa. Sacerdotesti jupax qhispiyatarakiw jikxatasina. Kusisitarakïna ukat. Nax Corearuw jutarakta. Usted mä carta apayanipxarakitu. Vaticano uksansa. Mä permisopunakax apsnipxarakini. Pastor Orostata invitañataki. Nakasa. Mä permiso churapxaraki. Uka mä pastor, ukaxa público ukhankiw sasa. Ukampi wali sumarakïna. Ukampi nax qhanañchaskarakta. Nax qhanañchaskarakiyät Tatitun evangeliopi. Ukat wali yuspagaraskarakiyät Tatitun. Jichhürunakasti wal jan iglesiar sarapxaraki. Jupanakax juchararapxi, ukat juchararapxi sasa, jupanakax amayasipxaraki, jupanakax Jesucristopi jiwasanakar q'anañchas, k'amachaswaykarakstu. Kamsis Tatitun arupax janiw ukhamäkiti. Tatitux jiwaway crucificata. Jupaw jiwaway juchanakas layku. Jiwas lugarana. Taqpacha juchanchayasipxi. Jupanakax wiñay jakañataki. Ukatsti taqiniwa jucha lurapxatap laykusti Diosampix janiwa katuqatäpkiti. Ukampis Diosaxa jupan jach'a munasiñapampiwa ina ch'usataki katuqistu, Jesucristo tuqwa jiwasanakaruxa qhispiyarakistu. Ni juchanïkti sasa. Jupaw jiwaw juchanaksata katuqawaraki uktix iyawstanxa, nipi juchanïkaraktanti. Taqpach jiwasanakasti. Jiwxañän ukax alaxpacharu sarxañän jichhürunakasti. Walja jaqinakarakiwa. Nuestros compañeros walja jaqinakarakiw utaskarakiwa. Waljanipï sapxaraki juchararapxi sasa, willan kamsaskisa, taqpachani juchararapxi sasa. Taqini jucha lurapxatap laykusti Diosampix janiwa katuqatäpkiti. Ukampis Diosaxa jupa jach'a munasiñapanxa ina ch'usatakwa katuqistu, Jesucristo tuqwa jiwasanakaruxa qhispiyarakistu. Jiwasanakasti uka Tatitun wilapampi justo tukuyatarakïtan. Jupawa juchanakas layku katuqawar. Jiwasanakax jani juchararaktanti. Tatit Jesusaw jupaw crucificata. Jupaw crucificata. Juchanakasti p'ampachataraki. Ukhamaraki jichhürunakan walja congregacionespi. Khiti ancianonaka. Na ukhamarak siskayät nayraxa. Entonces, jichhax p'ampachat yatxta ukhaxa, naxa justo sarakisxarakta. Entonces, Irán, Coreana, walja misioneronakarakiwa. 3000 misionerokamaw ukhankän. Taqi tuqitpï khitinipxarakini, uka taypinsti. Phisqa misionerorakiwa. Jupanakax. Jupanakasti jucharara, jucharara uk amayarakini. Nuska obra piadosankchini, juchanakat p'ampachataki ukanak qalltapxarakini, ukanak estudiaskarakta Biblia. Ukatpï Tatitun arup qhanañchan qalltapxarakta. Walja ministronakawa qhispiyata, jupanakasti ajllitäpxaraki. Ukhamarakiw, uka Seúl, uka Busan, Daegu uksana. Juk'amp juk'ampi utjaskarakini. Sapa tuqu regionanakana iglesia utjaraki. Walja misionerakïn, uka misión, jupanakax uksa sarasipkarakïn. Uka campaña luraskasasti. Mä kimsa pusur ukham lurapxarak, walja jaqinakarak jutapxarak. Walja jutaskasasti. Tatitun wilapasti. Ñusanakar juchanakasak pampaskit jan ukasti. Pasti sapxarakswa justos. Kunti jiwasax katuqañakasan uk Jesucristo katuqawaraki. Uk iyawsasasti, taqpach juchanakasasti pampachatawa. Ukatwa nayax jakarakta. Wali kusisita, wali muspharkaña. Yaqha walja iglesianakana campaña lurasipkarakta. Jichhakamanaru jawsanisipkarakitu. Ukanxa sapa markana jichhax. Jupanakasti qhanañchasipkarakiwa, kunatix Tatitun kuyapt'ayasiñapäki ukampi. Uka juchanakapats pampachatapxixayanicha. Walja iglesianaka jupanakax jucharurapxi sasipkakiraki. Kunatix iyawsapxañamawa Tatit Jesucristoru qhanañchaskasa. Jumanakas familiamanakar qhanañchapxañamana. Janiw jiwasax juchanïktanti. Kunti jiwasax katuqañakanxa ukxa Jesucristo katuqawix ukhaw k'umachatax jiwasanak taqpach juchanchasipxi ukat jupanakas. Ukatsti taqini jucha luratapanaklaykust Diosampixa janiwa katuqatäpkiti. Ukampis Diosax jupan jach'a munasiñapanxa ina ch'usata katuqistu Jesucristo tuqwa jiwasanakaruxa qhispiyarakistu. Ak qhanañchasasti jumanakaxa. Jupanakax, yaqha jaqinakax kunjams jachapxix, jiwxapx. Ukatix juchararpach jiwixa, ukax janipi alaxpach markar sarkaspatix. Jumanakax iyawsapxañamaw Tatit Jesucristo. Jumarakiw, jumanakatix iyawsapta, jumanakampi. Kusisi. Urapxañän taqini. Tatitu, jumaru yuspagarapxsmaw. Taqpach nanakasti jucha tuqiw nanakax nasipxarakta. Janiw khitisa jan juchanïkaspat. Jumaraki taqpach nanakansti. Nanakasti q'ala jan walir puripxañaxänwa Tatit. Ukat Tatit Jesucristo taqi ukanak katuqawayi ukat k'umachawapxarakitu. Ukat yuspagarapxsm Tatit. Tatit Jesusaw cruzan jiwawayi, juchanakax layku jiwawayi, juchanakax layku Tatitu. Ukat nanakax iyawsapxta, ukat uka jucha nanakaxax k'umachatarakiw Tatitu. Ukat kuntix jichhax jakasipkta ukax mä alaxpach markaruw sarapxarakixa, aka jakäwin Tatitu arumanak qhanañchañ munapxarakta. Juntukiwa alaxpachar sarañ munapxarakta. Khitix familianakiraski, jichhürut nayraqatarusti iyawsasa, Tatitun wilapampi, uka tuqiwa jiwasanakax k'umachatäpxarakta, ukat kusisitawa juman nayraqatan mankañ munapxarakta Tatitu, aka sapa taqpach jaqinakarusa qhanañchasa arunakama Tatitu. Jumanak uka bendicionap taqikuna, Señor, jichhürusa Tatitu. Jan wali jaqïpxtwa. Jesusaw wilampi cruzampi uka k'umachawapxarakitu, ukat yuspagarapxsm Tatitu. Uka k'umachapxista Tatitu. Iyawsasa nanakasti k'umachatäpxaraktwa, juchanakaxat p'amp'achata, janiw juchararäxapti. Uk iyawsasawa, wali chuymampi iyawsasa, jumawa yupaychatäñam Tatitu. Ya walja jaqinaka jupanakasti katuqapxarakpan Tatitu. Jumax kuyapt'ayapxitay, bendicionam churapxarakitay Tatitu. Tatitu. Jan ukasti parientenakachi, familianakachi, khitinakas nanakamp sarnaqki uñt'atanakas, jupanakas katuqapxarakpan Tatitu. Jumar mayisipxsmawa Tatit Jesucristo sutimanwa jumaru. Amén. Yuspagarapxsma jumanakaru aka lugaran ist'awaskasapa. Jumanaka Tatitur yupaychapx, janiw jucharurapkt sapxätati. Tatituwa juman juchamanakata q'al jiwasanakar p'amp'achawayxarakista. Jumanakasti qhanañchis sarapxarakiñäni, yuspagara.